Laitak Israel-te i buaina bang ciang tung thei ding hiam cih lampang tawh en ni. Bang pan hong kipan, bang thu hang hi ding hiam cih zong seiwan sa uh en te maw. Israel in ah tua Gaza Strip a te maw, a nang zo lo ahi ding hiam, ahih kei leh a lutsak ta ngial ahi ding hiam cih nangen zong seiwan sa na om e. Tu laitak a kilunghimawh pen US in zong lunghimawh veve maw, Obama te nangin zong lunghimawh in ah. Bang hiam cih leh, a kilawhkhak ding, hih Middle East khawngah a kilawhkhak ding leh, tua ciang tu laitak a West Bank a makaipa Abbas kici hiam maw, tua pa bang Moscow a va pai ding ahi ve. Bang hiam cih leh gam khat a buai cianga amah interest tuamtuam maw, lunglutna tuamtuam tawh ki-en den. Kei dan Sen le Russia bangin amau et dan a tuam cih bang hi pah, Iran bang hi leh amau gamtat a tuam. Tua hi ciah tua pen amah leitungah buaina khat om leh kidemna hi den ahih ciah maw, lung kituak taka vaihawm khawm ding cih sanga, hi takah ka mi ding koi a om, koi cih cih pen kizong den ci e. A buaihuai mahmah, a lungkhamhuai veve pen bang hiam cih leh tun mi a tawm pen Israel nangin a zong a tulphial a si maw, a tulphial a si, tua ciang a zaval tham a kiman, tua khit ciang Thai-te bek zong pen a sawmval a si in ah, a honpi khat zong kiman maw, Thai mah gam 50 bang pan a Israel gam ah maw, nasem a pai in ah, tua lakah Israel-te pen, bangci dia, pilna sang ahi mah banga, lo khawh singpuak pen sen sang zaw deuh ahih ciah tua pen a leitang uh a tam zaw deuhna lamte pen koi tam hiam cih leh, Gaza kici in ah, Gaza lam, Egypt lamah maw, Egypt lamah, Mediterranean gei-ah Gaza kici, nidanga Philistine-te khua maw, tun Philistine, Palestine mah kici suak in maw, tua Philistine-te gam teng pen Gaza kici deuh in, tua tawh nesat lam suk teng pen mi tam lo ahi ve Israel ah maw. Hi na masa in Israel pen i tel theih nading in ah khat veivei, ei ngiat in hong kitel lo pahpah in maw, Israel i cih sungah hi leh a gam in ah gam khat dan hi si, gam nih dan hi si om in ah, Israel gamah population i cih pen million 9 pha in ah, tua lo a langkhat ah, Palestine a kici sungah Gaza le West Bank pen Palestine kici khawm in ah, tua pen ki-ukna makaihna nih in om in ah, Gaza, Palestine a kici veve lakah Gaza lam pen million 2 val deuh pha in ah, West Bank lam pen million 3 bang pha in ah, a kigawm in amau pen, Arab Muslim te pen million 5 bang om Israel gam sung veve ah maw. A mi buppi pen million 15 bang pha in ah, a hiang a langkhat tang pen Muslim te hi gige. Tua ciangah tu laitakah pen Gaza sungah hi leh million 2 val deuh om in ah, tua ciang West Bank sungah hi leh million 3 bang om. Tua ciang Israel te kawmah maw, Jerusalem ah maw, tua kim kuamah pen Muslim pen million 1 val, million 2 dektak phial bang om. Tua tungtawn a en le hang in ah, Israel gam bup sungah million 15 bang lakah, million 14 bang lakah, million 7 tang phial pen Muslim hong hi in ah, million a langkhat teng pen Jews te a tam pen ci ni. Tua pen amau i population, ahih kei leh geographic pen amau i tua dan hi. In i tel thei ding in ah tua pen deihsak hang. Tua lakah West Bank a kici pen Jerusalem in i suahna lam teng maw, tua kimkuang gam gol maw pen West Bank kici lo in tua pen amau le amau ki-uk in ah, a hiang Israel te khut sungah om in ah maw, tua pen, bangci dia, tu laitak amau makaipa pen Russia ah pai nuam in ah, Russia kimukhop ding cih pen appointment ngah khin, cik ni pai ding cih tawh kithei lo. Tua lo Gaza Strip i cihna mun teng pen tua Israel te buaina mun hi in ah, i theihsa bang tu di tu zing zong themkhat gen khin hang in maw, i theihsa bang gal hong kipatkhiat pen Judah te i pawipi, Sukkot pawi cihte maw, Yom Kippur pawi cihte a kinaihuai in ah, tua sawm khat ah amau tu lamah modern ciang a maw, music pawi cih khat, lo tual ah music pawi cih a neih lam pan a, tua tengah Gaza lam pan a migilote ci ni, Hamas te maw, tuate bang a sawm val a tham in ah, a tul val a tham in ah hong lut phei in ah tua pen, migin bangci dia mi pawi bawl kim laite honpi khat that in ah, honpi khat pen man maw. Tua tungtawn galkapte zong a mat hon khat om, palikte zong a mat hon khat om. Tua dinmun teng tawh hong paito pen khatna, hih pian theih nadingah a hang tampi tak muanmawhna le lunghimawhna tampi tak om maw. Tua lo tu laitaka tu nai-a thu lamdang a piang zaw pen bang hiam cih leh, Israel le a Saudi Arabia pen siang gen leng ui le keel a bang den ci ni. Tua pen Saudi Arabia le US ciang lah ui le keel mah a bang hi napi in, ahi zong a Saudi pen US i pattah le US i ally neu khat hong hi ahih ciang a, tua hua Saudi in ah tu laitak a a lunggulh mahmah pen bang hiam cih leh Iran tawh buaina ah amah khan om lo. Khatna Muslim pen i theih ding ahih leh thupi nih om in ah, Shia Muslim cih leh Sunni cih om in ah, Sunni i cihte pen million 1 tang bang pai, Shia i cihte pen million 200 cih khong, million 300 cih khong om in. Tua lakah Shia a ci, Shia a kici Muslim te lakah Israel's strike back is just getting started. The innocent people of Gaza now paying a terrible price. Around 700 killed so far, including at least 140 children. Thousands of people in desperate need of medical help. Tua Iran le And for the 130 Israeli hostages being held in Gaza, a new and terrifying threat. Hamas warning it will kill one and broadcast the murder for every Israeli strike without warning on civilian homes. Men, women and children captured by Hamas being used as human shields. Among them, Romi Gonen, a 23-year-old waitress taken at a music festival. She called her mother when the rockets started falling. Tuna in ah US in ah vaihawm in ah tua pen Saudi te kiangah Israel te tawh na normalize a le maw, Israel te tawh maw, hoih taka diplomat bangci dia gam kizopna banga, gam khat banga sima kizopna na neih a le lampi khat vawh ding hiang, banga diplomatic relationship a hoih zaw maw, a lai na deih le tua pen lampi om ding hi cia negotiation a om lai tak hi. Tua hua in ah Israel mite in ah a lung bangci dia a Israel te in ah a lunggulh pen is to come. Middle East lam pan a lamdang pian Israel's defense force hitting more than 2,000 targets with troops massing at the border, preparing for a ground invasion. Kiang pana Saudi te tunga kido khat pen US tunga do banga sim ding cih tua Japan te le South Korea te neih dan level, NATO ahi lo, NATO te khita a level thupi penpen special relationship na maw, tua pen a deih hi na, tua a pian theih nadinga tua i le Saudi in ah Less than 20 kilometres from the border fence in Ashkelon, the aftermath of another indiscriminate Hamas rocket. Israeli bomb squad inspects the impact site, the wreckage of Ayoub Lerner's car nearby. He just pulled up and stepped into his house. You're used to this. You live so close to Gaza. But every time it's very scary. The people who live in this neighbourhood do so knowing they are essentially always on the front line, and it is a life of lucky escapes. If this rocket had landed just a few metres away, it would have hit a home, and the outcome would have been very different. US warships are heading to the eastern Mediterranean, as well as planes loaded with ammunition for Israel. A joint statement from the leaders of Britain, America, France, Italy and Germany, united in support of Israel, which has called up 300,000 reservists to join the fight. That's more than three times the size. Vaihawm tua i theih ding kisam. Tua in ah tu-in ah i tel zawk deuh dingin ah bang om hiam cih leh tua pen bang ding taka bang lian hanga Hamas te in ah tu laitak tel hi ding hiam cih pen muanmawhna thupi nih om maw. A hang dinga muanmawhna thupi nih om pen khatna bang hiam cih leh, Saudi Arabia pen US i best friend lakah a lut theih loh nading. Cinopna US in NATO pen a best friend ci phot ni, NATO pen amau i NATO Treaty, 1959, 49 kuma NATO Treaty. Tua pen thupi penpen, tua khit cianga South Korea ci khong, North Korea ci khong kizopna. Tua zomah a thupi mahmah dinga a lunggulh ngiungeu uh maw. Hih Saudi Arabia ten zong South Korea, North Korea tawh kizopna bang lunggulh pen. Tua pen a pian theih loh nadinga Iran te panpihna tawh vai kihawm hi ding hi cih pen lametna khat om. Tua lo a dang khat leuleu ahih leh nunga i gensa mah bang hi na. Nung deuh a US gam mi Iran te a mat mi gukte Biden i administration in maw, a khahkhiat nadinga Iran te i sum billion 6 South Korea te trading tawh a kibawlna tungtawn South Korea te tung pana a kimatsak billion 6 pen Iran te sum pen a khah kikna huhau maw. Tua billion 6 te tua hih teng pen hot mahmah ahi ve tu laitak maw. Tua in a kilunglut mahmah thu hi cih pen tua pen i theih ding. Tua teng pen a huampi in tua teng om. Tua lo tun tu laitak in ahih leh pen US in zong a galvante khak, honpi khat a kisamte, galvan mah ammunition, thawi thautang kisamte khak kipan. Tua lo in ahih leh tua naval fleet kici-in ah hih Mediterranean kim ah a om den maw, gamla lua bel hi lo. Amah Israel pen Mediterranean i theihsa mah, map i theihsa mah bang a Middle East ah Israel pen Mediterranean i nisuahna om ahi ve maw. Tua ciang land, a leitang masa. Tua ciang a tua pen hih Mediterranean tui, Europe ah tui lian lakah Mediterranean tungah US i naval fleet te honpi khat, carrier, USS carrier te a om sa om maw. Tuate pen bangci dia Israel kim ah van a phei uh. Bang deihna hiam cih leh tuni a genna uh a deihna bulpi bang hiam cih leh tua piahtana pen gamdang khat peuhpeuh maw, a lut beh loh nading. Bang hang hiam cih leh hihte tunai a Yom Kippur cih khawng, Six Days War cih khawng Israel in tangthu thupi nei maw. Nidang a Muslim gam khempeuh pen Israel pen leimai tang pan a pusuak ding. Israel cih limlim a mite om lo ding maw, Arab nation hi ziau ding cih pen amau a ngim det uh. Six Day Wars ah zong 70 kim pawh khawng ah a hanciam uh. Tua khit ciang ah Yom Kippur War ci-in ah minthang mahmah maw, Yom Kippur tu kha hun lian a, nidang a a bawl ngei uh galte khawng pen a minthang mahmah. Tua hi ciang tu laitak a pen acting menta kua tengteng in sem maw. Iran in bangzah sem cihte kua teng in kitel lo. Tua ciang a pawte na a kawi a pualam pan a a kidian kei ding pen a lut loh nading cih maw, precaution, kiginkholhna ahih kei leh dalkholhna tabo a US i a Mediterranean Naval Fleet te pen Jerusalem lamah maw, Tel Aviv lamah neh phei cih pen tua pen US te lam pan zong gen. In tua lo pen tua i theihsa mah bangin a ground operation pen nasia taka bawl ding, tun tu tadi in ahih leh tu Sunday pan kipan maw, in ground operation pen bawl dingin gen in a deih taka amau deihna hi leh bel Gaza Strip i cih pen a nisuahna lamah mithe pen le, Kawlpau a mithe pen le i cih pen a nitumna lam khempeuh pen Israel gam sung khempeuh tua pen a ki-um sitset, amau pen a kituamkhiat a ki-um in a, a tuipi lam zong Israel tuipi hi ciang, tua ciang amau tua lam tuipi tawh access nei lo, landlock hong suak Israel lam pan kilok. Tua khit ciang a khang lam ahih leh Egypt lam a om in a, tai 10 le tai 5, tai 20 huam tang pen lampi thupi ci ni maw, lam thupi entry a om. Tua pen zong Egypt in khak, tu laitak pen khak in a, a hiang a tun ahih leh humanitarian ci-in a poimawhte lut thei ding cih khat a hong pian in kigen in. Israel in a genna hi leh bel a nasia taka tui ahi zong, mei ahi zong, zatui ahi zong, an ahi zong maw, khak theih khak maw, khak ding ci-a gen. Bang hiam cih leh Gaza sung ahih leh amau a neih a lam un ci-in ngiat lo ci-a gen leng maw. Tua lo tu sun European Union in zong amaute huhnate maw, development ci-in a bangci leh gam khangto lote a ding a mate, nek le dawn ding, ahih kei leh pilsinna ding cih dan development program sungah a huhnate uh khak siang ding a cih pen themkhat kilawmsa lo kik uh in a, khak ding hi kei zaw in zatkhelhna om loh nading ki-en ding hi ci maw, zatkhelhna ci ciang a, tua dan a gam sungah tua bang huhna khawng a lut ciang a, sang lam ding, tua lam ding, tua lam ding ci khawng a kipia kim lai pen bang a kizang thei hiam cih leh, thauvui leina khawng peuh, thau bawlna peuh, thautang leina khawng kizang thei maw. Gen leh Kawlgam bang leh humanitarian ding a sum lutte khawng a tuamtuam a kizang cih dan a, Hamas te khiam, Gaza Strip khawng a zong maw, tua dan a a kisam lo a maw, sum pen development ding a a kipia kim lai pen ahi lopi a kizang loh nading cih pen tua pen European in zong tun a amau i gensa khaktan ding a cih pen khaktan lo kik in a, misuse ahi lo lo a zat loh nading cih pen tua pen genpi in nei. Tua lo tun ka gen sawm pen a thupi zaw deuh in ahih leh gamdang tuamtuam tawh kilawh lo ding kideih. Den a i gen den mah banga gam khat a buaina a om nak leh leitungah maw, a huampi a leitungah mi pen minam nih om in ah, tua pen allies ci-in ah galpi hun lai pek a kipawl allies namte pen paisuak in ah, tua khit ciangah a tua hih hun khat ciangah hong paito Cold War era ah hong paito maw, tua communist te, amau communist lamte i ci ding hiam, ahih kei leh totalitarian i ci ding hiam, anarchist te i ci lo diam, tua namte hun khat pai ki-en cik den ahi ve ua. Tua ciang Israel te gamtatna pen tun US te khawng bang ahi zongin a kuamah tekin Sente khawng in zong panpih hen la, Sente in zong Hamas te khial hi ci leh deih. Sente in hong khialsa mah ding. Hi ta leh US te i panna lamte, Israel te i panna lamte pen a dik ah Russia le Sen in hong deihzah pang nuam lo. Ahi hang Israel lian taktakin pen a taktak a bel Sen le Russia tawh diplomatic relationship a hoih nei maw, kizopna hoih nei. Ahi zenzen hanga Israel pen US, hih US a evangelical US te na nak pan lua, sih pan lua i ciah tua pen US te panna lam limlim pen Sen le Russia ding a pan ding uh haksa mahmah. Tua khat om den, gentehna bang om hiam cih leh Jordan, Lebanon kimah Shia Muslim te in party thupi ah Hezbollah party neina. Hezbollah pen leitungah gal thautawi maw, teng khat bang active vilvel thautawi a nei. Tua ciangah tapong a kici limlim lakah state i military ahi lo maw, military a dang tapong a kici limlim lakah pai Hezbollah pen a lian pen, galvan tam pen. Tua pen Israel a dingah a lulamah om pah lian. Tua khit ciang den a i cih Hamas te pen gam sung le nisuahna lamah om. A tawntung amau tuate hanciam den. Tua ciang Hezbollah bangin phat kei khin ta maw. Tua ciang tuate pen a tawntung a kuate in support hiam cih leh Iran in a pawlta in a support. Tua lo a dang teng pen Muslim tampi takin a sim tham a vel support den maw. Ahi zong tua lakah Muslim hon khat lakah, Middle East hon khat lakah gentehna Qatar cih khawng, ahih kei leh UAE cih khawng, ahih kei leh a hoih zawk hon khat ci ni, a koi tengteng lian em cian lian khangin hon khat in Israel tawh pen amau pen kizopna nei maw. Sovereign state a sim pah zuahzuah kei zong kizopna ciang tham bel nei. Tua in ahi a Saudi Arabia tua lakah pha lo. Bang hang cih leh tua Hamas te ahi zong Gaza Strip limlim pen amau Sunni Muslim hi na, tua pen Saudi na support mahmah. Ahi ve. Tua lakah Iran in a support na bel bang hiam cih leh Sunni Shia hang hi lo leuleu in Israel suksiat khop nadinga a support den ci ni. Tua ciangah so Arab te kilemna pen Palestine a migilote panpihna kilem bilbel maw, bang cih leh Israel pen amau deih lo. Ahih kei leh Israel gam pen amau a kum tawn lo mah maw. Ci leng Israel te pen amau gamah a ten ngah lo pen a kum 2000 dek phial a pha ahi ve maw. Tua i cih tua pen tua huam khempeuh pen Arab ten a nei cip khin in a, Arab te teng cip hi. Tuni dong ciang i theihsa mah banga a gam sung bup en leng population pen million 15 phial a phak lakah a langkhat tang Arab te ahi mah banga Dark Ages hun bup khempeuh, tua hun beisa khuamel hun sung khempeuh pen Arab te gam ahi mawk hi ciang tun Israel gam pen amau a dinga a nak teih mahmah uh maw. A la siang nuam lo. Tua ciang Israel hi Jewish nation maw, Judah Jews te, Israel te limlim bang cia gam ah a om zo lo ding cih pen amau lunggulh mahmah. Ok. Tuni ka kha va khak lo om khat am. Tua lo, nung deuh a comment tuamtuam om khat ong lak ong en kik vat leng. Tua hi leh tua farmland lamte ah maw, Gaza tawh kinaina lamte ah bang dingin Israel in nang zo lo hiam cih thu om ahi ve. Khatna, Israel ten intelligence zong thupi mahmah a, nang zo lo takpi ahi ding hiam cih pen question om. A hiang tua pen kuaman for sure a kithei lian lo hi mah leh, hon khat expert hon khat te na bang um maw hiam cih leh, Israel pen Hamas te i, ahih kei leh Gaza Strip lam pana nasia taka tua a do ding cih ngimna pen thei ding hi ci. Tua leh thei ahih leh bang hang a nang lo. Khatna, a hang thupi lua om lo a, Hamas te pen a beisiam nading ahi kei leh tua Hamas political wing te maw, tun 2014 maw le bang kum pan maw le 2006 zaw hiam maw, khat pan a Hamas military wing pen hong lut kik pan ahi ve maw. Tua pen a beisak nop nadinga, tua beisak nadinga la baih lo ahi cianga tua pen nasa taka a septhop nadinga a phu a khah pia hi ding hi ci pawlkhat in tua zong um. Gen thei lo ci ni, bang koi lian pen man, koi lian pen man lo kawman thei lo. Hamas te pen Muslim gam tengin support ci leng Israel te zong Christian gam tengin a panpih leh a galpi thumna piangsak thei zo dia. A galpi thumna piang thei, piang kenteh cihna thu om lian lo, ahi hang piang latlat lian ding bel kei bang deihzan um keng. Ahi zong a lauhuai lo bel hi tuan lo maw. Piang amah Muslim te tu ta dik lian ciang gen leng amau hat lo. Muslim te lian sanga a hat pen bang om hiam cih communist i ci diam, ahih kei leh Russia le Sen maw. Russia ci leng Muslim hi peuhmah lo in ah amau pen Christian Orthodox te hi kiau leuleu. Ahi zonga communist party tawh kikhen zaw pian leitung tu khenna. Nidang a Dark Ages hun lai bangin a lei bel, leitung a pen Muslim le Catholic maw, Muslim le Christian a kikhen ziau. Tua lo tun tu lam ciangin ahih leh Christian le Muslim a kikhen pen a gamgam ah regional a kikhen in, ahi hang leitung level lian taktak a kikhen dan pen koi ci kikhen hiam cih leh political tawh kikhen maw. Cidamna democracy ta bawl a ki-uk kimakaih nuam maw, mipite i voice, indirect democracy ahi zong, populist, popularity democracy ahi zong maw le, tua mipite i voice ngai a kimakaihna cih nam khat le, totalitarian bang ci dia, one party sanit ci dia, ahih kei leh party dangte ding thei mel lo i ci diam, kei dan Russia ci khong democracy gam dan ding hi napi in, ahi a party dang kiding thei mel lo maw, tua Russia ci namte, Sen ci namte le a tuamtuam amau i huzap zaw deuhte kidemna hi na, pawl tawh kidekhenna sang tu lam hun nunungah, naingan yi tawh kikhenna thupi zaw in, ahi hang mah hong koi ci pian lian ding bel thei khang maw. US kumpi in pen, siang gen lang US kumpi, US president pen tu laitaka te diakdiak pen Israel tua zah taka pakta namte hi lo. I theih ding a tua thupi masa maw, tua ciah plain taka amau Israel support ding hi lo. Tua le a diakdiak ah, hi Netanyahu le Obama hun lai zong Israel ten pen maw Prime Minister pen limit nei lo sese na. Tua ciah Netanyahu te khong Prime Minister piang kik in a, Obama hun lai pek a zong Netanyahu le Obama buai ngei khin nai tham ahi ve. Bangci buai hiam cih leh Democrat ahi limlim nak le Israel pen dah deihzah support lo siang gen leng maw. Ahi hang a US gambup in a huampi a Israel support lua i ciang a tua huhau a gambup representative cih tabaw a support hiau bek hi na, tua le Democrat ten bel Israel pen a sih support lo, a sih support zaw deuh le a uang mahmah pen Republican lamte hi zaw deuh den maw. Tua khat. Tuni tua ciang ci ni le lawmte.